မြန်မာတက်ကြွ1388ခုနှစ်ပြတ်တော်လာပြီကျော်12ရက်နေ့ခရစ်နှစ်2019ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ24ရက်နေ့အင်္ဂါနေ့မှာရန်ကုန်တဒေသကြီးမြန်ကုန်မြို့နယ်သဘောတိပိမှန်တော်ကြီးမှာကျင်းပပြုလုပ်အပ်တဲ့5ရက်မိညင်းအတိတ်ထံတရားစခန်းပေါ်မှာယနေ့တရားလှုပ်ကိုပြုလုပ်ကြတဲ့လူရှင်ပုဂ္ဂိုလ်များမှာဥပဒေတော်ဖြစ်ညွန်သိမိသားစုမယမအောင်မဆန္ဒလွင်အောစီသူမျိုးတက်မဆိုင်ဆိုင်ဖြူတမိမကြပြူဝို့ရီမြေအောင်ကောင်းမြတ်မြဟိအောင်အောင်ဖုံမြတ်သာသမိမိမြတ်သာသမိမိတဇရုကနေပြီးတော့တရားလူကိုမတ်တယ်လူရှင်ဖြစ်နေပေးလူကြတာဖြစ်ပါတယ်မတ်တယ်လူရှင်များနေတဲ့ကွာအလုံးသောအခြားအခြားလူတန်းကြတဲ့အလူရှင်များတရားနာပရိသတ်အပေါင်းတော်ကောင်းများကိုရန်ကြည်ကြံချက်ကိုအထောက်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအားဒီနေ့ဘုန်းကြီးတို့ဝိပဿနာအလုပ်ပေးတရားများဆက်လက်ပြီးတော့ကျေးဇူးပြုပေးမှာဖြစ်ပါတယ်တရားတော်ကိုနားကြားတဲ့အခါမှာနာကတရားနိုင်ညာငါခန္ဓာဆိုင်ပြီးတော့တရားတော်ကိုလေးကြွပြုကြကုန်သည်ဖြစ်၍တရားတော်ကိုယုံသိကြကုန်သည်ဖြစ်၍တရားတော်ကိုမျက်နှာကြကုန်သည်ဖြစ်၍တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားသခင်ကရုဏာကြီးရာအာယုံပြုကြီးညိုမှန်ထားလျက်ယုံသိစွာနာယူကြဖို့တိုက်တော်ပါတယ်ယောဂီပောင်းတရကောင်တို့ဝိပဿနာတရားအလုပ်အားထုတ်တဲ့နေရာမှာယထာဘုဒ္ဓံပဇာနာတိဆိုတဲ့စကားအတိုင်းပဲအရှိကိုအရှိတိုင်းသိအောင်ကြိုးစားရပါမယ်ယထာဘုဒ္ဓံဆိုတာသူ့ရှိတဲ့အတိုင်းလို့ဒီလိုဆိုလို့တယ်သူရှိတဲ့အတိုင်းဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အမြင်နဲ့ဘာတစ်ခုကိုမှဖြစ်ဆက်ပြီးတော့ထင်မြင်ယူဆစရာမလိုဘူးဒါတရားရှုတဲ့အခါမှာအခြေခံအကြဆုံးအချက်တစ်ခုပါပဲတချို့တချို့ယောဂီတွေကကိုမြင်နေတယ်လို့မြင်တယ်ကိုထင်နေတယ်လို့ထင်တယ်ကိုယူဆနေတယ်လို့ယူဆတယ်ငါမဟုတ်တာငါလို့ထင်တယ်ပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်တာပုဂ္ဂိုလ်လို့ထင်တယ်တတ္တဝါမဟုတ်တာတတ္တဝါလို့ထင်တယ်ခိုင်နာမြဲတာမရှိဘဲနဲ့ခိုင်နေမြဲတယ်လို့ထင်တယ်ဒါတွေဟာယထာဘုဒ္ဓမဖြစ်ဘူးယထာဘုဒ္ဓဆိုတာကသူရှိတဲ့အတိုင်းသူဖြစ်ရင်ဖြစ်တယ်လို့သူပြည့်ရင်ပြည့်တယ်လို့ဖြစ်တာလေးကလည်းဘာတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုယ်စိတ်ထဲမှာသိကြသတ်မှတ်နေစရာမလိုဘူးဒါတွေကဘာဖြစ်တာပါလိဘာဖြစ်တာပါလိစဉ်းစားမနေနဲ့ဒါစဉ်းစားစရာမလိုဘူးကိုကြိုက်တာလားမကြိုက်တာလားကိုလက်ခံကျင်တာလားလက်မခံကျင်တာလားဒါလည်းစဉ်းစားနေစရာမလိုဘူးကြိုက်သည်ဖြစ်စေမကြိုက်သည်ဖြစ်စေလိုလားသည်ဖြစ်စေမလိုလားသည်ဖြစ်စေသူ့ရှိတဲ့အတိုင်းကြည်နေရမှာပဲဒါဝိပဿနာရဲ့တဘာဝပဲယထာဘုဒ္ဓဆိုတဲ့အတိုင်းပဲသူ့ရှိတဲ့အတိုင်းကြည်မကြိုက်လည်းကြည်ရမှာပဲကြိုက်လည်းကြည်ရမှာပဲမလိုခြင်းနဲ့လက်ခံရမှာပဲလိုခြင်းနဲ့လက်ခံရမှာပဲနာရာကျင်နာကြိုက်တာခဲတာဒါလေးတွေတွေးလို့အမကြိုက်ပါဘူးမနာရင်ကောင်းမှာပဲမစင်စားနဲ့နာရာတော့မကြိုက်ဘူးမနာရာကိုပဲကြိုက်တယ်ဒါလည်းကြိုးစင်စားနေစရာမလိုဘူးနာလေးနာရာလေးပေါ်လာရင်ဩဒီနာရာလေးဘယ်တော့ပြောက်ပါမလဲဒါလည်းစဉ်းစားစရာနေစရာမလိုဘူးနာရာလေးပြတ်သွားရင်ကောင်းမှာပဲဒါလည်းစဉ်းစားစရာမလိုဘူးဘာဖြစ်လို့တော့သူရှိတဲ့အတိုင်းကြည့်နာရဲမနာဘူးကျင်တယ်မကျင်ဘူးဆိုတာကကိုယ့်ရဲ့သမတ်ချက်တစ်ခုပေါ်လာတဲ့သဘောဝလေးကတော့သူ့ကိုယ်သူနာတဲ့သဘောကျင်တဲ့သဘောကြိုက်တဲ့သဘောပါပဲလို့နာမည်တက်ပြီးတော့ပေါ်လာတာမဟုတ်ဘူးဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်တွေကိုတမင်တကာနှိစက်ခြင်းလို့ပေါ်လာတဲ့သဘာဝတွေလည်းမဟုတ်ဘူးမနာနာအောင်ဆိုပြီးတော့
အမျိုးမျိုးနှိစက်ပြနေတာလဲဟောဘူးအနာတ္တတအောင်ဆိုပြီးတော့ရှောကျော်ပေါ့ပေါ့လုံနေတာလဲမရှိဘူးသူရှိတဲ့အတိုင်းပဲသူရှိတဲ့အတိုင်းသူရှိတဲ့အတိုင်းကယောဂပေါ့ပြန်တဲ့နံကတည်တယ်ပေါ့ပြန်တဲ့ယောဂစရာဗမာရှိဟောဒီပုံမှန်တဒံပညာအရဘောခန္ဓာကြီးထဲမှာရှိတယ် အဲ့ဒီအရဘောခန္ဓာကြီးထဲမှာပေါက်ပြန်တဲ့သဘာဝလေးတွေရှိနေတယ်ပေါက်ပြန်တဲ့သဘာဝဖြစ်တာတော့သူ့ပင်ကိုယ်သဘာဝအတိုင်းမနေဘဲနဲ့အပြင်ပအကြောင်းအရာတွေကြောင့်ရာသီဥတုကြောင့်ဖြစ်စေအာဟာရကြောင့်ဖြစ်စေပြောင်းလဲနေတဲ့သဘာဝတွေကိုပြောတာအဘူကြောင့်လဲပြောင်းလဲတဲ့အရေးကြောင့်လဲပြောင်းလဲတဲ့အဲ့ဒါလိုပြောင်းလဲနေတဲ့သဘာဝလေးတွေသည် မူလရှိတော့ကတမျိုးအခုဖြစ်တော့တမျိုးမူလရှိတော့ကတမျိုးအခုဖြစ်တော့တမျိုးတမျိုးပြီးတမျိုးပြောင်းသွားတယ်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 ဟောဒါပြောင်းလဲမှုသဘောပေါက်လေးတွေပဲလို့သဘောပေါက်ရဲ့အဲ့ဒါယုတ်ကိုမြင်တယ်လို့ခေါ်တာပဲเนาะအဲ့ဒါယုတ်ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာပုံမှန်တရံတိယုတ်တော်ယုတ်တရားပဲဒါပေမဲ့လည်းသူကပညာယုတ် ပုံမှန်တရံဒီပညာယုတ်သဘာဝတရားကလေးကမှပရမယုတ်ပညာယုတ်ကိုမကြည့်နဲ့ပရမယုတ်ကိုကြည့်ပါပညာယုတ်ကိုမြင်နေခဲ့သည်ရှိသောဒါဒီအမြင်မှမဟုတ်ဘူးပရမယုတ်ကိုမြင်မှအမြင်မှန်ဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒီလိုသဘောထားအဲ့ဒါကြောင့်ပရမယုတ်ကိုမတွေ့သေးဘူးလားမတွေ့သေးရင်တွေ့အောင်ကြည့်တွေ့အောင်ကြည့်နော်တွေ့အောင်ကြည့်ငရုတ်စေ၌စိတ်တွေ့တတ်တတ် အစက်ကိုတိရှုမြော်ကြည့်တို့တတ္တိကိုမျှရှုကြည့်ရပရမတ္ထမှာငရုတ်စေ၌စိတ်တွေ့တတ္တအစက်ကိုတိရှုမြော်ကြည့်တို့မြင်ရတာကငရုတ်စေလေးပဲငရုတ်စေလေးတွေငရုတ်စေလေးတွေမျက်စိနဲ့မြင်ရတာကငရုတ်စေလေးတွေပဲ ဒါပေမဲ့စိတ်ထက်ကသဘောပေါက်ရမှာကဒီငရုတ်စီလေးထဲမှာရှိတဲ့စက်တဲ့သဘာဝလေးပူတဲ့သဘာဝလေးအဲ့ဒီစက်တဲ့သဘာဝပူတဲ့သဘာဝကိုငရုတ်စီလေးခွဲကြည့်မတွေ့ဘူးအမှောင်ကြည့်မတွေ့ဘူးဘလောက်ပဲဒီငရုတ်စီလေးကိုခွဲကြမ်းစိတ်ဖြာကြည့်ကြည့်စက်တဲ့သဘောပူတဲ့သဘောကတော့တွေ့မှာမဟုတ်ဘူး မျက်စိနဲ့မျက်မြင်ကငရုတ်စိညာရဲ့အမြင်မှာကပူတဲ့စက်တဲ့သဘာဝအဲဒါကြောင့်ငရုတ်စိနဲ့စိတ်တွေ့တတ်တတ်အစက်ကိုတိရှုမြော်ကြည့်တို့စိတ်တွေ့တတ်တတ်စိတ်နဲ့မြင်ရမှာကတခြားတတ်တတ်မျက်စိနဲ့မြင်ရတာကတခြားတတ်တတ်ဒါလေးကိုသဘောပေါက်အောင်စိတ်ထဲမှာစဉ်းစားထားမျက်စိနဲ့မြင်ရတာကတခြားတတ်တတ်စိတ်နဲ့မြင်တွေ့ရတာကတခြားတတ်တတ် စိတ်နဲ့တွေ့နေတွေ့ရတာကအစငရုတ်စိတ်မြင်လိုက်တာနဲ့ဒါအစပဲစက်တဲ့သဘာဝရှိတယ်စက်တဲ့သဘာဝတွေစက်တဲ့သဘာဝတွေငရုတ်စိတ်တွေမြင်လိုက်တာနဲ့ငရုတ်စိတ်လို့စိတ်ထဲမှာအယုံမပြုတ်ဘူးဟောတာစက်တဲ့သဘာဝတမ္မာပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ငရုတ်သိရောငရုတ်သိလို့ပဲမြင်မယ်ပညာရှင်ကြတော့ဒီငရုတ်အမျိုးအစားကမဆက်ဘူးဒီငရုတ်အမျိုးအစားကစက်တယ်ဟောသူကသဘာဝအတိပေါ့တဘောကြည့်နိုင်တယ် ဒါကပညာရှင်အဆင့်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်တွေလည်းပဲအခုကြည့်နေတဲ့အချိန်မှာတာမာပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ပဂရိမျက်စိနဲ့ကြည့်တဲ့အမြင်မျိုးမကြည့်ပါနဲ့ဉာဏ်မျက်စိနဲ့မြင်တဲ့အမြင်မျိုးကြည့်ပါပညာရှင်ကြည့်တဲ့အကြည့်မျိုးနဲ့ကြည့်ပါအဲ့ဒါပညာရှင်ရဲ့အမြင်မှာငရုတ်သည်ကြည့်ပြီးတော့စက်တဲ့သဘာဝကိုသဘောပေါက်တယ် တကယ်ယုတ်တိမျိုးစကားတော့စက်တဲ့သဘာဝရှိတယ်။ဟုံယုတ်တိမျိုးစကားတော့စက်တဲ့သဘာဝမရှိဘူး။ဒါကိုသဘောပေါက်တဲ့သူဘုန်းကြီးပရိသတ်တွေကလည်းပဲဒီပုံကချစ်လက်ပုံမှန်တရအတဘောခန္ဓာအတာအသွေးယိုကျော်အဲ့ဒါတွေကိုကြည့်ပြီးတော့အထက်ကသဘာဝလေးကိုပေါအောင်ကြည့်။ပေါက်ပြန်တဲ့သဘာဝလေးကိုပေါအောင်ကြည့်။ ပုံမှန်တရကြည့်ပြီးတော့ဆိုတာကပုံမှန်တရကလည်းပဲဒါခန္ဓာတစ်ဖြုတ်ပဲမြင်ရမှာ
Tawara minyak mama bu. Pemandangan aku jam yang cila cibiru pemandangan yang masih de, tawa aku jauh biru cib. Pinya aku jauh biru, perma aku miao cib. Pinya aku jauh biru, perma aku miao cib. Hari lu cia. Hari lo, jauh karena pemandangan ji, sebenar pemandangan ji aku, hari kata cia mama bu. Tidak masih dia tabawa dia kelir dulu di kata cia, tabawa miamak kena piure, kena piuma permata dua me. Tidak masih dia tabawa dua ku, memilih bu soye, kena seraga adongke, piure seraga piukue biasi tuara, kena kajine nangene. Kaji ni, nangen ni, kena adong kaji. Cirau jin, cirau adong kaji tu me, tak kena. Dukang jin, dukang adong kaji tu me, pang jin, pang adong kaji tu me, tak kena. Paramatha tabodhi yang memiliki demi kala panon di kena aku kena ada me tu ni mabe. Adong kaji, adong kaji me tu ni mabe. Paramatha tabawa aku pang jin lain, nami soye adong kaji aku semiao do. Sesuai mama piuku biasi doar. Di lema perwita tu isir, abota tu isir, wayota tu isir, disota tu isir, amiumiu isir, mare, pioren, taune, dene, nare, jene, kaide, kere, da perwita, yosir, posir, da abota, pure ire, da disota, yusar, da bo, nider, da bo, daga, wayota. Tada bo dia keliruha, tema. Tetapi caca cila dia kerja dia, cadang boji lu apa? Cadang boji pemak kerja dia, tang kongji tang boji lu miara. Tapi mac, ada aku ayam piu cila macam tu, mac sisi mama, cakli ni tulang yang ada tu tua lah, lusa, tejoi yo te mama, tejoi yo te mama, tejoi yo te mama. Abi pemak kerja dia, pagi ni ni dah, ada ungkaji, ada mac kerja dia, tejoi yo te mama. Tiada yang termaumaku, apinya mienya adalah miro, memienbu, memien bima, manji ada. Tuhan biro, topau biro, mian doar. Topau biro, mian ji ada. Hari lupa, di kana kuji kali, apinya manji yang no indri ya ya be. Dibonga cile, sedoga cile di time, kuji le di time, bama piangle dehlu, mutiara. Kena tapi apa ni lah? Apaun kena? Tamuha khanda, apang pinya jipinira. Apang o pinya lo khora, pangmadrang o pinya lo khora. Pangmadrang o le pinya lo khora, apang o le pinya lo khora. Bhabila apang o pinya lo khora le sara, say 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 say. Dekhojin, dekhojin, dekhojin o mamiya naina khajara. Alangdi, atong jibe, akhe jibe, chirauji jila atong khaji, le jila atong khaji. Adong khe lo mieni ra di, apang pangmadra ji ko mieni ra. Dekhe da bhava ga asai, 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 piya, piya, dao, dao, asai, asai, bain, bain, cha, cha. Dekho na dekho madubu, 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 madubu. Bhoza jye bira guna cha tam bo ji ke to, athe ko ayong piu ji la yin bhoza jye na. Hari lupa di kan aku malah puasa jen, hari puasa jen ni dah rum suro. Dekujen cilai. Ada adui yu ojo ada nolong cakap sauding umat. Dari le puasa jen ni dah. Tapi me, cia me kanda langsung bila mido masong debu seji. Seji dia kaca ro. Ada tu yojosra masih do, hari besi do asyik mama, ama mua dah long dua kedu, karena kuda ma, deye ne, pau pian biasi ni dari, yusyon ni dari, piukue ni dari dua lah, dari dua lah yang kajar do, pinya kanda do, kongdo bilah miro, kono mukong ni bu. Parama pinya, masih ada. Tapi mac,
Dutiya, Pinya, Pampini. Obama. Dumanga chile, Pantare, Palukole, Lu. Eh, do, Panka chile, the cojin, quabido, chile de cajara, Lu sore, Poman, the rangido, Piapa. Tabi met, do, Panga chile, sore, nota, ture, deire, a donke boma, Piantenare. A bong canaji, piak pido. A bong pong madranji, piak pido. A say sido, pong madranzi do, denore. A say sido, pshadabi, dabi melu lebe, pramasa vila mido, masai debu. Pinya atong chiji gani, pinya atong titi, piang nora ve shirabe. Longwa, pinya, masin debu. Rajamuru, ada do you join along the chowka. Dilavati, a sezi, mama, mini, di, di, pinya, simila, mido, sinibu, not sinibu. Dabinya, saji, ome, saji, de, kajara, no, de, wanga, chile, ro, maminabu, atama, jide, a sezi, mama, no, ari, a sezi, mama, mina, echima, lebe, Paramasa vila mido, masai debu. A say say, mama gani bido. Tay long lady loo, tay mong lady loo, posa jay bido pshet. Delanya, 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 dwara kama. Tay mong, tay mong lady, dancy bido. Levo gani, lay ako, jadwa the loo. Mira yadana majida mong, kanago gale, mong mwa lady. Among Margaret. Are you more Margaret Piedavi? Piedado go. Paramasa Villa Miro, Masai Devo. Among Mazra Laguna, I don't Gigani, I don't de Piedora Vesirave. Mobula. I don't Gigani, I don't deira Vecuadora, I don't so Grego Guadijala, the Muha, the Muha, the Muadra Valle, Pinya, Gana Corabono, Gana the Wall, Lomia Dabila. Manamia debu, Manamia debu, Kanada Bobe, she did it. Them, mon, them, moa, them, long, Pamana, Mialo, as they say, Mamma Lady, Milaya, be Melu Leve, Dale, Kanada Bobe, she did it. But a matter of the Bob Shibilla, Pedibu. The bar was Saima, Kana, beauty. The bar was Saima, Kana, beauty. The bar was Saide, a me, Mammy, and my chin, Kana, so that I don't care, but Oma. ไม่เปี่ยวผู้เด้อเนาะคณะตระดองแค่ตระอเมนพระมาไม่เปี่ยวผู้คณะตระดองแค่เป็นอภวะก็เป็นมีในอุ้มมาบาเว้ยหละอะเราจะมาดูตบาวะไสมาคณะผิวเด้อตบาวะไม่ใส่ยังคณะไม่ผิวคณะสรแล้วดองแค่จี้อาการนี่ตีตัวดาเว้ยสิเด้อลงว่าผิวกวยปฏิสีตัวเด้ออนิธามิวไม่ใช่ อะไรเราใช้บาลมุนเลยเสียจีโอ้บางกุจิยามันเลยตบาวะกุจิตบาวะใช้องกุจิยามันเนาะตบาวะใช้องกุจิยามันอะดองแค่จีกันเนี่ยอะเดี๋ยวพี่เอาจีเจียนหาอะโจอะมีอะอันนี้เนี่ยพี่เอามาสรุปเช่นเลยว่าโจมีอะไม่ใช่บุรุษเราไม่ใช่เราใช่เด้อแต่พี่แม่ปรมาจารย์ใช่ละไม่ใช่ปุ๋นเนาะอะดองจีกันเนี่ยจะต้องเดี๋ยวพี่ตัวเราปีนี้เนี่ยไม่เลยพี่เอาตัวเราไม่ใช่เด้อปุ๋น เจ้าดองจีกันนี่เจ้าดองพี่ตัวเราไม่ใช่ได้ไหมเจ้าดองกันนี่เจ้าแค่พี่ตัวเราไม่ใช่ได้ไหมอะดองแค่เราดองแค่ไปอะดองแค่สูเรนั่นไม่เป็นยังไม่เปล่าผู้เปล่าละที่เราพูดเนี่ยประเด็นอะไรกันอะดองแค่กูจีกันนี่เดี๋ยวจีนี่ไม่ใช่อะเทมาชีเดตบ่าวกูจะมีองค์จีเข้าใจไหมล่ะ อดองแค่จีจีกันเนี่ยดองแค่เด็ดเด็ดเปียงตัวยาวไม่ใช่ไหมอะไรเราเปียงตัวอะไรด้วยปมมาตรานมูลาปมมาตรานสูดได้อันนี้อายุจีรอเปียงตัวบาเยดทับไปไม่เลเบตบ่าวว่าไม่ใช่เดียกันนะไม่พิวดีบุแต่มัวสูดได้ปมปิญญาจีชินิดเลยจีรานเนี่ยตีราเบกว่าเนาะอะไรเราบาลมุลเลยตบ่าวว่าใช่อจิตบ่าวว่าใช่อจิตบ่าวที่ดองแค่จีจีจีเด็ดจีเด็ดจีมันนี่เนี่ยตบ่าวว่าใช่อจิ
Tabawaga, Peremaji, deep bomman, ranema, vesitave. Parido, Yonena, mesitave, no? Yonena, Yonena. Yodraga, Pabiana, Nadraga, Dida. Pabiane, Palo Daro, Takunetago, Maduda the Bo. Takunetago, Maduda the Bo. Ta Pabiana the Bob, eh? Hadamala, Kuna, Biodro, Buraka, Demu, Hideka, Demu. Did a bombandran jigo, machine, bombandran jira machine, the Baba diagle riga, Piembaga, Yaduruga pula, and Tamale, and Willy Piela. Why, disorder glitty, Tajuala. But disorder middle, oh, not diso, a boo, diso. A Piembaga Yaduru, ilavi, so in Dale, disobe, but disole, the da diso. No, the da diso. Ari diso di. The caracale tu vada du, popian nidalu. The caracale baby o gajo, popian alesi. The vada di popian in the draga, Obama, Pama malubu. Pama le bibi in that amishibu, ditem and inidabe, dabime, sodoga, poma and dime, nilu yanide. A good yali shule de gama, the marili, yalo, the marili, kainu, sajile de kajara. ไอ้เดลุโลสัตตะโลโลชวยดิถั่วตะโลโลผิดล่ะเนาะบาผิดตาตรงดีโซดัดดิพอเปลี่ยนล่ะบาดีโซแล้วมิรอ่อนหน้าดีโซเตียไทสัตแทงกาซาตรงก็แลดีได้มั้ยดีผู้ใช่มั้ยดีไอ้ดับมั้ยเนเนนี่จาตัวแล้วดีผู้ใช่มั้ยดีไอ้ดับมั้ยดีเนี่ยมั้ยดับมั้ยไม่ตุบุเตชะตริทาจิเนาะเตียไทมะโลสัตเซนดงก็ สิ่งที่มาอิสเซนเซนได้เราชี้เดือดเทียนเลยถ้าเกิดแกตมารีลีอาการลูกสิ่งที่กาเลตีปีละสิ่งที่จะทำมีอสิเป็นเนี่ยตมารีลีเนี่ยจีลาเรียกข้าจาราวสุดท้ายอิสเซนเซนลูกเทียนยาเร่ที่ขณะกูมาไอ้สัสจีพิลาเร่เนาะไอ้สัสจีพิลาเร่ อภิมรรคยะตุรุเปียงโนล่ะไม่เปียงมุอภิมรรคยะตุรุก็တော့ဒီတိုင်းပဲဒါပေမဲ့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာကိုအဲ့ဆက်ဆက်ကြီးဖြစ်လာတယ်ဒါဘာဖြစ်တာတော့ဖောက်ပြန်လာတာအေးရကနေပူတယ်သဘောတူပြောင်းသွားခြင်းသည်ဖောက်ပြန်သွားတဲ့သဘောပါပဲဖောက်ပြန်နေ ပေါ့ပြန်နေတာကြိုက်တယ်ပေါ့ပြန်နေတာနားတယ်ပေါ့ပြန်နေတာဒါပေါ့ပြန်နေတာပဲပေါ့ပြန်နေတာပဲပေါ့ပြန်နေတာပဲပေါ့ပြန်တဲ့သဘောလေးပဲလို့အဲ့ဒီလိုစိတ်ထဲမှာမှတ်မိအောင်ကြည့်ပြရတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါရုပ်ရဲ့သဘောဝတွေပဲမဟုတ်လားရုပ်ရဲ့သဘောဝတွေအပူကြောင့်လဲပေါ့ပြန်တဲ့အေးကြောင့်လဲပေါ့ပြန်တဲ့ပူတာလဲပေါ့ပြန်တာပဲအေးတာလဲပေါ့ပြန်တာပဲလှုပ်သွားတာလဲပေါ့ပြ
Yara. Amangaro, Popianwara, Bari Popiando, Wayodadi, Popianwara. Kanagora machine in a Bagari Lee Mobu. Aguma, a John Tailu, Aguma, Piede Lee. Aguma, Piede Akaira, a good look water. Sodograga Lonida Mobu, Aguma, Loda. Aguma, Nyena, Aguma, Loda. Slow the Wawa, Nyen the Wawa, slow the wall, Nyen the wall. Slow the Woga Leve, Wayota, Nyen the Woga Leve, Wayota. Aguna Pura the Woga, Disorder, E the Wogale, Disorder. Agu slow the Wogale, Wayota, Nyen the Wogale, Wayota. Dido. The Jodisho Yogi Diga, Nama, Jema, Yodi, Popian, eh, Lodilo Tinago. Mabula, Panaye, Yodi, Popian, eh. Aku poni biar orang ramai nara jenah membade bu, jodoh papian ibu mula. Sazoga aibu aku ailar eh bapie daro, jodoh papian ni dah, no? Asazoga aisasane ni dah, curi papian ni dah aku nyai nuabi, nyai nuabi, bapie daro jodoh papian ni dah. Aida tu boga ni, ma aida tu bodo, piang tua jendi lebe dah papian ni tu bobe mula. Puyagani ire popiane, iagani pure popiane, nyagani slugware popiane, slugyagani nyinware popiane,
ari mare pyo re tabo ari tabo ri le be mimi khana ko ma ma shi bula shi la to cha ma tabo ri phit lai to cha pyo tabo ri phit lai ha de ma la thai ni de kha ja raw ta ka ra ka ao ka ni pi do khu lo ne ma tabo ri phit la la sa sa rung ga sa thai nong ga tri tha mi la sa thai nong ga tri ma tha mi bu ye yo da na me da bi me thai yin thai yin ne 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 cha la de kha ja raw avissa le khaw ni da ga sa sei the ma tan mo ji thu da da lo a khan ya khe ba phit ni da raw phaw pyan ni da phaw pyan na blu raw yau de ya no di do ma de pyo de ma yin pyo chin ko chi khan pi do sait ga ti de vedana ga khan sa de khan sa de vedana ga name myo myo tat pe lai de a kha ma သူကတော့နာတာသူကတော့ကျင်းတာသူကတော့ကြိုက်တာသူကတော့ပူတာသူကတော့အေးတာအမျိုးမျိုးဖြစ်နေကြတာပေါ်လာတဲ့သဘောဘာကတော့သူကိုယ်သူပူတယ်လို့လည်းမပြောဘူးအေးတယ်လို့လည်းမပြောဘူးနားတယ်လို့လည်းမပြောဘူးကျင်းတယ်လို့လည်းမပြောဘူးသူမပြောဘဲနဲ့ကိုယ်ကသိနေတာသည်သူပြောလို့သိတာမှမဟုတ်ဖက်ပဲကိုယ့်ဘာသာကိုသိနေတာမှာကိုယ်သိကျင်တယ်လို့သိလိုက်တာမဟုတ်လားဒါလေးကနာတဲ့သဘောဒါလေးကကျင်တဲ့သဘောဒါလေးကကြိုက်တဲ့သဘောကိုသိကျင်တယ်လို့သိပလိုက်တာကိုမြင်ကျင်တယ်လို့မြင်ပလိုက်တာကိုနာမည်ပေးကျင်တယ်လို့ပေးပလိုက်တာနော်အဲ့ဒါသည်ပထဝီဓာတ်ရဲ့ဖောက်ပြမှုဟုတ်လားဒီတော့နာတဲ့ကျင်တဲ့ကြိုက်တဲ့ခဲတဲ့တောင်းတဲ့တင်းတဲ့ဒါကပထဝီဓာတ်ရဲ့ဖောက်ပြမှုပူတယ်အေးတယ်ဒီသောတာဖောက်ပြမှုလှုပ်တယ်ရတယ်ငြိမ်းတယ်အဘောဓဝါယောဓာဖောက်ပြမှုအဘောဓာရဲ့ဖော်ပြမှုကြတော့ရှိတော့ရှိတယ်ထင်တော့မထင်ရှားဘူးเนาะမထင်ရှားတဲ့အတွက်သိချာရှိဖို့ရအမတန်ခက်တယ်ကောင်းမီတာပြလို့ရှိရင်ယောဒကအရီလိုဖော်ပြနေတယ်ဖော်ပြနေတယ်လို့ပဲသိတဲ့နန်းကလည်းသိနေတာပဲမဟုတ်ဘူးလားယောကတစ်မျိုးဖြစ်သွားရင်သိတဲ့နန်းကလည်းတစ်မျိုးသိလိုက်တာပဲဟိုကတစ်မျိုးပြောင်းဒီကတစ်မျိုးသိတမျိုးပြောင်းဟိုကတမျိုးပြောင်းဒီကတမျိုးပြောင်းရုပ်ဘက်ကအမျိုးမျိုးပြောင်းနေသလိုသိနေပါတယ်ဆိုတဲ့နာမကလည်းပဲအမျိုးမျိုးပြောင်းနေတာပဲတပုံစံနဲ့မဖြစ်ဘူးเนาะခြေတော်ကလေးလှမ်းတယ်လှမ်းတယ်လှမ်းတယ်တရွေ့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 တလှမ်းချင်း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 အဲ့ဒီလိုလှမ်းနေတဲ့အခါရတာရုပ်ရသဘောကအဲ့ဒီလိုလှမ်းတာကိုလှုပ်တာကိုသိလိုက်တယ်သိတာကနာရသဘောကဟိုဘက်ကခြေတော်ကလေးကြွားလာတယ်တရစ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 ်တဖြည်းဖြည်းနဲ့သတိလေးထားပြီးတော့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ခြားထားတဲ့ခြေတော်အပေါ်မြောက်လာတဲ့အချိန်မှာတပုံစံနဲ့ဇက်စို့ပြောင်းသွားတာမဟုတ်ဘူးဆင်ငယ်ဆင်ငယ်ဆင်ငယ်ပြောင်းပြီးတော့မှเนาะသဘောပေါ်ရတာဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီတော့လှုပ်တယ်တရွေ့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 လှမ်းတယ်တရွေ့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 ကိုင်းတယ်တွဲတယ်တရွေ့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 เนาะအဲ့တော့တရွေ့တရွေ့လို့ဘာကြောင့်ပြောရတာလဲဆိုရင်အဲ့ဒီဖောက်ပြန်တဲ့ရုပ်တပုံစံနဲ့တည်နေတာမဟုတ်ဘူးပုံစံတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးပြောင်းပြောင်းနေတယ်အဲ့ဒီပြောင်းတာကိုဒီကလည်းလိုက်ပြီးတော့တည်တည်ပင်းနေတယ်ဟိုကတစ်မျိုးပြောင်းလိုက်ဒီကအတိတမျိုးသိလိုက်ဟိုကတမျိုးပြောင်းလိုက်ဒီကအတိတမျိုးသိလိုက်ဒီတော့ပြောင်းလဲတဲ့ရုပ်ရဲ့သဘာဝသည်အချိန်တိုင်းမှာဖြစ်နေသလိုသိတတ်တဲ့သိတဲ့သဘာဝကလည်းအချိန်တိုင်းမှာဖြစ်နေတယ်မဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒါပြောင်းလဲနေတဲ့ဖောက်ပြန်နေတဲ့သဘာဝတွေကရုပ်သိတဲ့သဘာဝကနာမ်ရုံးနေနာမ်နော်ဓာတုအရှိတရားပဲမဟုတ်လားအရှိတရားကယုံနံအဲ့ဒီယုံနံကလည်းပဲတပုံစံနဲ့ဖြစ်နေတာလားအမျိုးမျိုးပြောင်းနေတာခြေတော်ကလေးခြားတော်ကတစ်မျိုးအပေါ်မြောက်တော့တစ်မျိုးရှေ့ကိုတိုးတော့တစ်မျိုးအောက်ကိုပြန်ခြားတော့တစ်မျိုးသူကလည်းအမျိုးမျိုးပြောင်းနေတယ်ပြောင်းနေတယ်ပြောင်းနေတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါကဘုန်းကြီးတို့ပဋိသတ်တွေကအာကြွားတယ်လှမ်းတယ်ခြားတယ်ကြွားတယ်လှမ်းတယ်ခြားတယ်ဒီလိုစိတ်ထဲမှာမမှတ်ဘူးလားမှတ်နေကြလားမှတ်နေတယ်နော်ကြွားတယ်လှမ်းတယ်ခြားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကသင်္ကိတသဘောလောက်ပဲရှိသေးတယ်။ယုံနာကိုကွယ်ကွယ်ပြားပြားမြင်သေးတာမဟုတ်ဘူး
No? Yon nango kwa kwa pya pya. Mimi soye, yon nandi, yodabon nadabodi, landa da the volem shibu, chuada da the volem shibu, ago chada da the volem shibu. Yon nandra gupi, a gupi, a gupi, a gupi. Narago sato, piela piela sato, la piela piela sato la. Ajaji nida hoyala? Saka bain na ma, jayala. Arinoma javos roche, no? อะไรเราเล่นเนี่ยมีอะไรพี่พี่เราเปียดว่าบาดเลยสุดเลยอะไรอยู่ตัวอะไรนั่นตัวเดียร์ดีเดียมาจ้าลาเร่จ้าลาเร่สุดเลยที่ชิบะเชื่อกูท่านตัวเร่ท่านตัวเร่ที่ชิบะอากูชาเล่เดชาเล่เดชุดเร่ที่ชิบะอะไรเราที่ตัวก็จะจัดที่ได้นี่ได้เหรอมาบุอะไรจ้าเร่ลูกมีอะไรเทียอะไรแล้วเนี่ยลูกเทียอะไรชาเร่ลูกเทียอะไรที่ตบ้าว่าสุดเลย โยมโหดาโรติจาตาวิถ้าไม่ไปโยเลยปอมัตระปัญญาโยปอมัตระปัญญาโยจีโกจีบิโรพ้นอุปริตาริกาจวาระนั่นเองชาเรบิโรพยอนิรามละอะไรเราสอนยังจวาระนั่นเองชาเรสุเรเนาะชิมามุดีปอมัตระโกอายุบิโรโยนิดาพิเดอเดปัญญาลาปรมาละปัญญาปรมาโมบุยะราบุนาบาจานาริเมพิภูฮาระมละ ยาดาบุนาบาจานาดีสระกาปัปปิญญามามาบาบุตุสิเรไดตุสิเรไดตุสิเรไดเนาะอะกูพ่อยนบริตาดีกาจวาระหลานเนี่ยชาเรสุดาตุสิเรไดนะปิญญาเดลัยดาละปิญญาเดลัยดาปกติระวาสระมีนี่เนี่ยพียงบิดอจิไลดาบ่ฮัลละอะไรจอมมลุจวาระหลานเนี่ยชาเรสระมีเนี่ยจียามาละตุตบาวะกุมียาจียามาละตุตบาวะกุจิโรเลนามันิตะบิดอจิไลดอ Daga, not at the ball, Daga, Jen at the ball, Daga, Kite at the ball, Daga, Buddha at the ball, Daga, Eat at the ball. The ball or the ball bear, Dabi, Medu, Lebe, Eddie the ball go bear, point of Rita diga, the ball time, Mammy Mene, Dubonga, Chilene, Dubido, Dubonga, Chile, Lucia Duare, Yede Duare, Puduare, Eduare, Soyenle, Mamma. Dubonga chile sude name pani da guga mani de Hadamula. The Ganaja Dubonga chile la Baba de Yarida. The Baba de Yaso in the Baba de Yaga. Tlane lu bioyala on Jajan di nida hoyala. Chade lu bioala on Jajan di nida hoyala. Mobu joalia bade lu bioyala on Jajan di nida hoyala. A good pie, a good pie, a good pie. ชิราวกลิ้งเหมียวเลยเฉยมารามะเหมียวข้าจามาพิเดยุติเหมียวข้าจามาพิเปียดวาระเตยเดลาร์เราดันเนยยุยดวาระยุยเรเฉยมาพิเดยุติยุยเรเฉยมาพิเดปิโรเปียดวาระนัดเดยุยพิเดเปียดเดนัดเดยุยพิเดเปียดเดนัดเดยุยพิเดเปียดเดดีรำมละไอ้เราชิราวสนันเนี่ยชิราวสนันเนี่ยสระกะปิญญาอันนี้เนี่ยดาสนันเนี่ยลูกพยอนิดาเด็กๆแกจะเราชิราวกาสนันนั่นละ ตะยุติยยืดตัวละตะยุติยยืดอะไรฉิราวละตะบาวะเตยาลิกายืดนี่ละฉิราวสระมีชีพูตะบาวะเตยาลิกายืดนี่ละตะบาวะเตยาลิกายืดนี่ละยืดนี่ละยืดนี่ละทีละมละอะตะบาวะเตยาลิกายืดเลยนี่ตัวเลยยืดเลยนี่ตัวเลยยืดเลยนี่ตัวเลยท้าเวชิดาเวจ้าเราเล่ามาบาบุลันเราเล่ามาบาบุเนาะยืดเลยนี่ตัวเลยนี่ตัวบีนารกุปยายืดเลยตัวเลยนี่ตัวเลยนารกุปยายืดเลยตัวเลยนี่ตัวเลยนารกุปยายืดเลยนารกุนารกุ สาธุทูตวาระอสาธุทูตวาระก็ไม่ได้ขัดใจเราแต่ปองจันเนี่ยตะคูเรลุทินี่อะไรตะคูเรล่ะมิวมิวเปล่าเล่นนี่ได้ละตบาวาเดียกเลยเดียวมิวมิวเปล่าเล่นนี่เดียวมิวมิวเปล่าเล่นนี่จริงติดเป็นเลยยิ่งตะคูเปียโลตะคูสาธุพอรับเลยที่เรามีเอาใจมาบอกมาบุล่ะธรรมะกนักพิวเร ตบาวะไซมาพระพิโดกนาบิโอเรกนาบิโอมาปรมัตถะมีเมตบาวะโกมีเมกนาบิโอเรกนาบิโอมาปรมัตถะไซเมเนาะอะไรจะพูดในบริษัทดีกาภาคุเวจีจีเป็นยาคุเวจีจีปมัตระปิญญาสังเขโกตริทัจจิยามาละตบาวะเดียโกตริทัจจิยามาละปมัตระโกจีเมสโรชินะปมัตระนี้ ปัญญาอัตถะโวขันธ์ห้อยล่ะปมัตตระนี้ปัญญาอัตถะโวขันธ์
ตบาวะเตยาเรามาพ่อยนบริตัตติปัญญาตบอลงลมยอกหน่ายมามะล่ะมะลมยอกได้บ่ตบาวะลิกะระตบาวะเวตบาวะที่ปัญญาหมดบ่ตบอลิที่ปัญญาหมดบ่ถ้าใบแม้ไอ้ตบอลิโกจี้ปิ๊ดตาลิกะหน้าเรตบอดาลิกะเจนเรตบอดาลิกะไก่เรตบอดาลิกะช่วยเรตบอดาลิกะใหญ่เนตบอนำมะลิติไม่ตัดพุละตะนำมะติบาเลปัญญา ဟုတ်တယ်မလားဒါတွေမကတဲ့ဘူးဒီလိုပုံစံလေးဖြစ်ရင်တော့ကောင်းတယ်ဒါလေးဆိုရင်တော့မကောင်းဘူးနည်းနည်းလေးနားလာတယ်နားတယ်နားတယ်ဟာခန္ဓာသေးတယ်ခန္ဓာသေးတယ်ဆိုရင်စိတ်ထဲမှာကြိုက်နေသေးတယ်ဟာနာတာလေးကလွန်ကဲလာတဲ့ခါကျတော့ဟာမခန္ဓာတော့ဘူးမခန္ဓာတော့ဘူးဆိုတော့ဘာဖြစ်လဲမကြိုက်တော့ဟုတ်တယ်မလားခန္ဓာတယ်မခန္ဓာဘူးကြိုက်တယ်မကြိုက်ဘူးဝေဒနာရဲ့သဘောတွေပေါ့မဟုတ
Kanzara da da boshi de. Kanzara da da boga, tu lulu kanzara la. Dinya diyane, matalu kanzara la. Dalika kaune, dalika mukamu, bluga mata. Dinya ga matada, matalu duga kanzalu yani da go. Dilomola, matalu kanzalu yare, hobby. Kanzara da bodi, kanzara da bodo, mane. Tabime, hari kanzara da boli gobe. Poyido brida de karakana, maliri do pita yami, daga, dukha, virana, daga, dukha, virana, daga, aduka, madukha, virana, nama, mabula beda. Arina medi, guna, tabawa, yona, tabawa go, jibido, pita de, name. Kanzara the boligo, jibido, virana lu, name, pita de, tita the boligo, jibido, say lu. Name Pitare, Adamola. I don't Namero Name by Dabima Badugo Pitare Namero. Tabawa Lego Pitare Name. Tabawa di Pinala Brahmala Brahma, Tabawa di Baro. The Brahma go Pitare Name Bo. Dubonga Chilaga Bago Pitare Namele. Pinago Pitare Name. Kanzare, Madare, Dide, Panya, Tariga, Badugo Pitare Namero. Kanzare Suraligo Buluna may be Virena. Madare Suraligo Buluna may be Dinya. Paguna may be Hadale. Mashida diala, Shida diala, Shida dia. Paramala binyala. Paramaguna may be Hada. Paramaguna may be Hada. Take a Shida diago, Nama be Hada. Shijin shi, Mashijini, Name soeno, Binya. Hadamala. Shijinji, Mishijini, Namasena, Babimle, Pinya Betabime, Tubonga Chila go beat a Namene, Tabawa go beat a Name, Namaji to Yella, Tubonga Chila go beat a Namega, Tulepinyabe, Babinya Lamido, Awaiza, Mana, Pinya, Kore, Tabawa go beat a Namega, Tule, Pinyabe, Babinya Le, Waiza, Mana, Pinya, Pinya Chitula. Maduru, Arilo Madure, Dwe. Awizamana Pinyalu got a bombadrango, Pitare, Name Pinya Kato, Point of Rita de Dwe. Lakanaya Mala, Sobia Mala, Sobiame. Pinya go Sosra, Name go Son, Name Sosraga, Sa, Name Pita Grega, Bago Jibi, Name Bidale, Bombadra, Jibido, Name Bida. Taga, Chido, Tagale, Taga Pong, Taga Ka, Dilomola. Bago jibi nama bidaro. Pomadrango jibido, nama bidhada. Pomadrango jibido, nama bidhada. Pomadranga, tege, shide, tia, mobu, meshide, tia, tajamolo, awiza, mana. Nama bidaraga, pinya, tege, meshide, tiaga, awiza, mana. Nama bidaraga, pinya, nakubalaido. Arida Awiza Manadra Rege Shida La Mashibula Mashida Gunama Bidhada Mashida Gunama Bidhada Arina Megara Bluma Maji Dene Namedekube Gia Malamajiabula Asagrega Shida Mashibula Mashida Jigo Shilo Jini Lubjabam Mashida Jigo Shilo Jilebe Pinya Aba Wa Pinya Lukora Bono Shida Ludotine Tabime Pomadranjigo Chibira Nama Beye, Dale,
pinya be, babinya le, awisa mana pinya. Pama besi dago nama beda raja ro. Pama masih dag, masih le, tegai masih le, jaji go nama beda ramolo, awisa mana pinya. Ada malah. Nah tu bangga cerita teragai cerita masih pula, masih jaji go nama beda ramolo. Awisa mana binya, awisa mana bama masih bu, bama masih jiz ya lo deh lah. Aman sih deh lah, sih deh dia lah, masih deh dia lah. Cuba angkat jela deh lah, aman sih deh dia lah, masih deh dia lah. Aman masih deh dia soal jiz deh lah, jiz deh mula, jiz deh mula. Erak apa nama bila lah, bah binya. Jelas so awisa mana binya di, jiz deh ne binya lah, masih deh ne binya lah. Jelas mah. Mula, ada yang wibad lah cerita, kamera tu bangga cerita, memang bazi ne, ada tu yojo, miau, miau, dari miau mama bu, nasong guna biadalo, mama, mama, asyik deh mama ni, biokai, biasi tuan yang dama, ada lidi gulebe, kayu rezai, lekhan biro, cia mala, piabia, piablay, dale binya, bapa binya le, awiza mana binya. Jadi sebab ini berita dikata kerja maka wisa mana pinya, apa pinya kerja malah? Wisa adalah wisa mana adalah kerja siapa, pinya adalah nama, kerja siapa itu nama berita jadi apa pinya? Kerja siapa betul itu? Tawa vali di, betawa vali di vali, fahamnya ada tawa vali. Tegas itu ramai sih pula. Kanzar ada bawa baru, tiada ada bawa baru, mata ada bawa baru, pupian ada bawa baru. Si dia no, dia nama daya no pinya pedaji bawa. Ma pula, pada le nama daya no pinya pedaji bawa. Dah bima. Aku boleh no berita dek kucingnya me, kanzar ada boru, madar ada boru, tiga ada boru, papian ada boru, hari itu bodi, tegas sih dia, dia, tapi me hari itu bodi agli dekoh, nama me bebu supian yang lebe, boleh no berita dua sih dia ma, turun apa dia, makannya amian jawab, makannya amian le me jadilu, jauh biru ni ma bo no. Raja malu ha, mana dulu malu ne, piaga. Tiada apa belau be, makannya dibawa pisci kamu. Hari makannya dibawa lagi, malu luai aw, nama beta. Dulu mana? Baru le? Malu luai aw, tu koro beranalu nama be, tu koro selu nama be. Tu gora perwidalu nama B, tu gora abodalu nama B, nama ledu adi di mabibula B. Hari nama di pinya la bermala pinya. Parale nama di pinya. Tado hari nama di padu kupirare nama ro. Tabawa go, tabawa di mesidiala. Asidia di wiza mana nama ga pinya. Asidia di Wisa mana nama ga? Dalam pinya do pinya be. Tapi me di bawah go cibi semua ro di pinya shanglu ya bam la, me ya bu. Shangwa maga babinya, awisa mana pinya, cia maga babinya, wisa mana pinya ani ne cibi ba. Ada mana? Kekami. Wisa mana pinya dra, wisa mana ga betul ro di bawah. Pinya ga betul ro, nama. Wisa mana suraga barai ro, tabawa. Wisa mana no, pinya suraga barai ro, nama. Di nama mabiat mea galabalon pinya singgu mesingu. Makula. Lepo ini berita deka, nama tapi ro, mabiolo, mabielo, nama tapi leya raba. Daga berana daga dengya daga dengkara daga wenya nama mada yang mempelu nama bilai ya daba tapi me hari nama gosiga swetha yang mala tawa ko pa ujiya
Nama binya ko siswa matane. Pagoji. Nare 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 drale dijala binya la. Jine jine drale dijala binya la. Nama. Ada mula. Hari nama ji siswa ni roshin bapida do. Oh jine jine. Paramara dabawa goji de dabawa goji de dabawa goji de. Jine jine ha nara jika. Kaikan lare, titan lare, along keji lotiare, sunyaklo lotiare, kanagorama su and either lotiare. Haramala Arido Taba wado, taba wabe, nada the volibe, jinna the volibe, tabi me, ari nada the bo, ari jinna the voligo. A don't care the bomb you jit in the abbey so ye. Papidale. Pinya Pitavi, Pavidale, a donkey la, together Bavaga, donkey Shidra Mishibula, a donkey Mishibu, a donkey Mashida, go donkey Jilu, thought 10 years, Pinya, a Miamala, Miamala, a Miamma, no, a Miamma, the Garaga, Chirogani, Pulaida, Pura, the Pinya la Brahmala, Pura, the Bavali, the Pinya la Brahmala. Brahma, Buddha the Bali, the Vinyala Brahmala, Dabime, the Bogo, Satema, Matin Bene, Buddha Sura Jigo, though I own Puni, Buddha the Buddha Jigo, I own Puni, the Buddha Jiga, a don keji, Lolo, a San keji, Lolo, the Lutinara Bono, a don ke, San Kalo, Tinavi, Sogrego, Babidale, the Moa Pinya, Pontare Pinya. Kena dekat pihon pihon ada. Ada mana? Ada. Poin yang berita dekat. Atungka ini ne mian mana? Tabawa ini ne mian mana? Jika zaman nama pinya membabula bala, pare. Pabe banyak dalam nama ma. Hari nama pinya ada me saji ni amala nama pinya biangji. Nama pinya biangji. Mula. Nara aku. Majinle, Miao. Luaji, you know, Yaro Yare, Tabime, Dinada the body, Luaji be medu leve, Malara Bula, Mabora Bula, Bodhirabe, Diloso Yen, Yandugo, Shang Bido, no, Maduyo, Shang Shani Mesa, Yensign, Dwe Bido, Dugo, and now you like Daga, Bobido, the Bawa, Majabula Jar. Nara le the body polabisu, nara the body mapiao, hold le la, dilela, hold le la, dilela, tabalu dale, shauna. Aramala, shauna. The Jerija Bogorijara Bulule, nare, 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 nara gumujibene, one little pianjide, tabalu dale, shauna dave. No, at the Jerija Bogorijara, nare, nara gumujidabu, sega, the charaba, ayonzi, go lebi like. Dia na ni lay de, dia jo ni lay de, dia godreze ni lay de. Jelas mana? Pali doli de, karagli de, adangli de, erali kobe, sejagani thadalele jope ni de, sejagani na thompe ni de. No? Dapalu dale ayong, luar pelai da. Tu godri matami bene, acha acha zigo, tri thami ayong, ayong luar pelai da. Ada mana? Narazi Gomujibu, Koyarada Karagli, Goyome, Narazi Gomujibu, Tiapo and Tabri Adi Diagobe, Adangobe, Nargani Bido, Sensemabia, Tachamako Lai, Bido Natanime, Diboma Ayo Chat, Nerebiane, Hobe, Narazi Zayodila, Dadi, Yesai, Tadda the Bola, Shambi, Tadda the Bola, Togomujibene Shandada. Hari itu shandada, hari nada itu boga malara bula, lalu zera malabu. Tapi me nado jambola mabe, mabula. Jadi jauh kori jara cina ya angpi biro thayne, naibom miasa cina ya angpi biro thayne. Cina ya dawai kaca rolebe, nara cina itu boleh di, me piao bula piao dala, todo yada ban piao bang. Papi ane itu bodi. Papi ane umah be, di dalam la. Ada lada poinnya berita dekat, no? Xiang biru cinta yang lecik ya mah be, yang itu sekali.
ये साय टाइना ये टाइ मटाइना ये शाओ ढाबे मला ढाबे में शाओ नागाले टटलों शाओ नो या मला आमुई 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 बिरो प्यान टाइटे ने चेमा टाइ टाइलो नाये सटाइ टाइलो मटाइये खना शा शाओ लाई टाइ लाई शाओ लाई टाइ लाई ठीक मला नन्हे शाओ दाले प्यान ये साय लाई नन्हे शाओ दाले प्यान ये साय लाई ठीक बोलो भैया मावे नासों बैठी टाइनी यामले अन्ना याद ही ठी टाइनी यामावे ठीरो नारे जने कहते करे पप्पे ने बोले रे पोरे ना पप्पे ने बोले रे पोरे अरागो चीरे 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 चीन चीन ने अभी लाले सिरे माँ डाउन कह लोटे यारे सेंग कह लोटे यारे अरासों ये अभी डाले पिन्या डाउन कह सों ये अभी डाले पिन्या पिन्या ठीरो फाइनल ब्रिटारी का नारे जने कहते करे ऐसे नम पिन्या जी को अधिकार जिया मना दबावा को जिया धादी दबावा धादी दबावा योग दबावा न दबावा वृणाय दबावा सय दबावा तिन्याय दबावा तिरमला तेते छाजा जी ओ ना दबावा वे नारे ऐसे नमे दाउ दाउमा वे तेछाला पिन्याला नमे दी जीरो नमे को आयोंबी जिया माला दबावा को आयोंबी जिया अरे दबावा को आयों बीजी लाई दे खाजरा दबावाली परमात दबावा को मिने बीरोप्य डामिये में बीरोप्य डामिये बीरो सारू डामिये दबावाली पिदे पिदे सारू डे पिदे सारू डे पिदे सारू डे हो दबावा बोला ले पिदे सारू डे ना दबावा रखू बोला ले पिदे सारू डे नारे दबावा बोले पिदे सारू डे चेने दबावा बोले पिदे सारू डे काई दबावा बोले पिदे सारू डे ईडे दबावा बोले प्यादे साधु रे पूरे दबावा बोले ठीरो नारे सूरे नमेजी सिमिया डबो से का बंबा तो आप बीडो मेने दले प्यादे साधु रे अरे मुला नारा जीरो ले प्यादे साधु रे चिना जीरो ले प्यादे साधु रे पूरा जीरो ले प्यादे साधु रे ईरा जीरो ले प्यादे साधु रे साधु दाबी साधु दाबी साधु दाबी सरा बाबियो राले टकु प्यालो नोट पर ले रखू प्यालो नोटा अंदर रखू बोला रहा है रागों बोलो कॉले साठों दावी साठों दावी साठों दावी सिरेमा नमेरी पामा मशीरो नारेश्वर नमले मशी चिनेश्वर नमले मशी कदेश्वर नमले मशी खंजारेश्वर नमले मशी नासो दीदेश्वर नमेरो शीला मशीरो पावे डिरो ले प्यादे साठों डे तुगाले ठप्यादे साठों � डागो तबावा लेकिन आलू खोला बो नो आलू नहीं डूडा भी देखो ने डूडा भी पिन्या मार डूडा ला ब्रह्मा मार डूडा ला पिन्या का ना निन्नगर ब्रह्मा मार डूना है बु तू अन्य युलो मिया बु पाविलो रो पिन्या दरा बालो डाले नम्मे बीड़ा रा कुचा दरो को नम्मे बीड़ा भे टाऊ ये जाने बोलो जरा अरे लाओ ये डगले को बाबू ला हाँ आई लाई डा ठीक है मना मैं ये बोला ये रो ये रे ठाबी मैं तू डे मनोलापु मनोलारो बाबू ले पुलाई डा पुलाई डा पुलाई डा ये डगले रो मिसिबुला शिला लोगों मिसिबुला मो बाबू शिवारे ठाबी मैं लोले बे ठीलाओ ये रागो मचिन्ना बो डिरे मगा ये रागो लोजिन्ना बोलो जरा ठीलाओ ये रागो तो जरे मा ये रे ठेना ला नुई रे ठेना इरे थे नला आई डे थे नला ओ आई लाइ डा आई लाइ डा आई लाइ डा हला तुम यारे ये बारे सो कमा तू का जाता हूँ ना कहने लाय दी डे पापी लो जाता हूँ कहते हो आई डे थे लो बो हरे मोला ठीक है ना मैं बिना कोई चीज़ दिया ना दिया दू ये ला मधुबु दिया का इरे दिया का पूरे ना मैं बिना कोई चीज़ मधु ना मु अरे लो बे ना रे तो बोले कोई मैं सो ये टीचर जो योगी जा रहा ने नली ना ला रहा ने अट्टा चीरे योगी म्या टन्ना चीरे योगी म्या ने नली ठी डाला ठी मखाने मु अरे मना ने नली ठी डाला ठी मखाने मु हाँ ओ नी डाबे ना लाई डा नो चंगले कले डे हाँ टों नो डाबे ने करे अमले अमले बाले डाला अमले प्यादा रा